Good evening, everyone. And the remedy which we will be taking today is Natramure. And as we all know, it is a very important, deep acting remedy, long acting remedy, and one of the polycrest of materia medica. तो Natramure हम सब जानते हैं. Natramure को कॉमनली हम किस नाम से जानते हैं? इट इज़ अ कॉमन सॉल्ट. इट इज़ अ क्लोराइड ऑफ सोडियम. तो अगर हम इसके केमिकल फार्मूला की बात करें तो इट इज़ NaCl. एंड Natramure patient you will find very commonly in your practice, and as common is salt, as common is their patients. So first of all, regarding Natramure, I would like to tell Natramure is a great remedy of anemia, hyperthyroidism, goiter. Then if we talk of different GIT complaints, skin complaints, and urinary complaints for that matter. So it has covered a various pathological conditions in which it acts very good. So to begin with, first of all, of course I will tell about the Natramure personality, but first of all I want to tell you how will you recognize. There are certain points by which you can recognize a Natramure physically. Like obviously the veterans and the experienced one, they get to know the person since as soon as the patient comes in the clinic, they get to know, okay, this Natramure is coming walking, Pulsatilla is coming walking. But if we want to do expertise on that, then in case of Natramure, the skin is very oily, waxy, like greased. And if you on doing the examination part, if you look at the tongue of the Natramure patient, it is always snapped. Particularly in case of fevers, there are round insular patches on the tongue, and there is great emaciation of the body, and particularly around the neck. गले के आसपास आप Natramure पेशेंट के वहाँ पर काफ़ी कमज़ोरी है, कमज़ोर वैसे भी है पूरा Natramure पेशेंट, बट स्पेसिफिकली गर्दन के आसपास आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी, इमैसिएशन नज़र आएगा. ठीक है. तो मूविंग ओवर टू द मेंटल पिक्चर, वी लाइक टू स्टडी Natramure एज अ पर्सनालिटी. जैसे कि आपको समझ में आए कि बेसिक जस्ट क्या है Natramure का, बेसिक प्रॉब्लम क्या है Natramure की, what is the personality like of Natramure. So the primary character which is inside Natramure is of introversion. Introversion means creating a wall like around her or him, so that nobody can come through that wall. Okay, so that she needs not to face the person from the outer world. And why this is so? Because this person is extremely sensitive emotionally. तो उसको लगता है कि कोई मुझे हर्ट ना कर पाए, इस वजह से मैं अपने चारों ओर एक इमोशंस की वॉल क्रिएट करके रखूँगी. ना मैं किसी को हर्ट करूँगी, ना ही कोई मुझे हर्ट कर सकता है इस तरीके से. और ऐसा वो इस तरीके से इसलिए करती है क्योंकि रिजेक्शन है, या रेडिक्यूल है, या ह्यूमिलिएशन है, या किसी तरीके का ग्रीफ है, वो उसको हर्ट करेगा, एंड दैट वुड बी अनबेरेबल फॉर हर. तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो इन चीज़ों से दूर रहे. आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? कि सबसे पहले मैंने बोला रिजेक्शन. रिजेक्शन का मतलब होता है जब आपको कोई किसी चीज़ के लिए ठुकरा देता है. लाइक इट इज़ वेरी कॉमन दीज डेज अमंग्स द गर्ल्स एंड बॉयज़. एंड अ Natramure like adolescent, if he goes for a date, तो generally if he faces the rejection, then that would be a very difficult situation for him, that would be intolerable for him. तो उसका reaction क्या होता है कि he will avoid the dates, he will notice the person, he will fantasize about the person, he will have the feeling, keep the feeling up to himself, and will never share with the person, create a wall around it, just because why he does not want to face the rejection of a person, because he knows once he faces the rejection, then this will be intolerable for that person. Okay,
देन नेक्स्ट कम्स दी रिडिक्यूल. रिडिक्यूल का मतलब होता है कि जब हम किसी चीज़ के लिए मजाक उड़ाएं किसी का, अगर हम मजाक उड़ाते हैं किसी चीज़ का, देन ऑल्सो दैट थिंग इज़ intolerable for a person. So ridicule, rejection, then comes the humiliation. Humiliation है किसी का मजाक उड़ाना. So Natramure एक ऐसी मेडिसिन है जो इस तरीके की चीज़ों को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाती, इसलिए वो क्या करती है, अपने चारों ओर वॉल बना लेती है, अकेले रहना पसंद करती है. वो नहीं चाहती कि उसकी कोई प्राइवेसी में इंटरफेयर करे, बहुत ज़्यादा उससे क्वेश्चंस पूछे. इनफैक्ट अगर वो सैड है, उदास है, तो भी उसको जनरल टेंडेंसी होती है लोगों की कि अच्छा कोई उदास है तो कि लेट अस गो एंड कंसोल द पर्सन. बट नैट्राम्यूर इज़ वन पर्सनालिटी कि अगर आप नैट्राम्यूर को कंसोल करने की कोशिश करेंगे तो और ज़्यादा बहुत हर्ट हो जाएगी और मे बी एक्सप्लोड हो जाएगी, गुस्सा आ जाएगा उसको, इरिटेट हो जाएगा, फ्रस्ट्रेट हो जाएगी. सो कंसोलेशन विल एग्रवेट द कंडीशन. So if there are partners and they know कि okay my wife or husband is a Natramure, so better if the person is going inside, locking the doors, closing the doors. So just don't go immediately to console that person. Just wait for a while, let the matter cool, and then only you can talk to a Natram personality. Otherwise it is a difficult condition because consolation will always aggravate. This is a very very important factor of the Natramure. One factor is the brooding thing. अगर कोई नैट्राम्यूर ने पास्ट में कोई रिजेक्शन, कोई रेडिक्यूल, ह्यूमिलेशन या दुख देखा है, हर्ट फीलिंग है उसके अंदर, तो कॉन्स्टेंटली साइकिल की तरह उसके माइंड में रहता है. ही और शी विल नेवर फॉरगेट दैट disrespect. She will always remember that disrespect. But Natramure is not revengeful. Natramure will not go and take revenge to that person. But brooding में मतलब होता है किसी एक चीज़ को बार बार अपने दिमाग में सोचते चले जाना और खुद परेशान होना. किसी को उसको बताना नहीं है, शेयर नहीं करना है. अपने शेल में, अपने कुकून में, अपनी वॉल्स के अंदर नैट्राम्यूर अपनी सारी फीलिंग्स को अंदर रखती है. शी विल नॉट शेयर विद एनी अदर पर्सन. ओके. नैट्राम्यूर आर इमोशनली वेरी वेरी सेंसिटिव पीपल. वो इतने सेंसिटिव होते हैं कि उन्हें दूसरों का पेन भी फील होता है. दे हैव द अवेयरनेस ऑफ द इमोशनल हर्ट ऑफ पीपल. देन विद दैट दे हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी, accountability also. They will share with that person, they will try to console that person, they will listen to that person because they are sensitive inside, but then they will not share their things to the same person. So this is also important characteristic of a Natramure. Then if we see a Natramure child, so Natramure child will be a very sensitive kind of a child and emaciated one. I told you emaciation is a general characteristic of Natramure personality. And this child is very, like, you don't have to force and discipline that child because that child is self-mannered, very well mannered, very well behaved, and he knows how to talk to teacher, how you have to keep in front of when guests come inside the house, how we have to well behave. But then whenever that child shows the tantrums also, especially after that child is reprimanded, emotionally hurt, if that child is emotionally hurt, then that child is going to throw the tantrums, and tantrums will be very rigid kind of. बच्चा बिल्कुल ज़मीन पे लोट पोट हो जाएगा, बिल्कुल मम्मी पापा की बात नहीं सुननी है. मोर यू ट्राई टू कंसोल द चाइल्ड, मोर यू ट्राई टू अपीज द चाइल्ड, द रिएक्शन इज गोइंग टू बी just opposite, and that child will only come to peace on its own. So again, a Natram child personality is somewhat similar as an adolescent. A Natram adult is also very vivacious, very intelligent, very sensitive. Natram person, when she will come to your clinic, she knows how to talk nicely, how to present herself in various situations. Okay, so it is a well behaved, well mannered remedy, but then when it gets emotionally hurt, then the reactions may be weird at times.
So natriumure personality have many arenas to talk about. So I had already talked about the adolescent natriums, like they're very emotional, and like in adolescence the hormones are always in upsurge, and emotional attachments do happen. But then in case of natriumure, the natriumure will first of all avoid the dates and all due to fear of rejection. You will fantasy, will think about the person but will never diverge to that person, and if at all a rejection happens, then that person is going to close the doors, and that person will never open up to another relationships. And it never open doesn't mean in many years that person will not forget the person and will remain emotionally attached, and they don't want solutions to their problems. They will keep their doors shut, they will cry alone, they will never show their feeling. They're self-contained inside them. And then these feeling, when they keep on piling up inside the mind, then their pathology starts developing, and the basic pathology starts developing. So on the first hand, बेसिक जो की नोट्स आते हैं नाट्रम्यूट के, दो स्टार्ट्स अपियरिंग, लाइक क्रेविंग फॉर सॉल्ट becomes a prominent thing. A person starts craving for salt majorly, and then arthritis can come into picture, gastritis can come into picture. So these small problems, they come over and over after these kind of emotional suppressions in a person. And natriumure is one personality. These are very private persons. They don't want any kind of interference in their privacy. They don't like to seek solutions from others. They don't want any kind of sympathy, any kind of consolation from outside. So that is the basic crux of natriumure. If we talk about it, is about introvert. And then there are two words, if you have heard of introvert and indifferent is a different story. So natriumure are only introvert, they are living in their own world. So this was about the mental picture of the natriumure. So I guess this is all important points I have covered about the mental picture of natriumure. And now I will like to discuss the physical problems that appear in a natriumure patient. And from like your textbook point of view, LNs की बात करें तो first of all they have mentioned headache of natriumure. That is a very important topic, and often headaches में natriumure works wonderfully. And headache is like causing blindness. Always before headache, natriumure patient will experience a blindness in their eyes, and like zigzag lightning, flickering of light in front of eyes they will see. And we all know these kind of headaches are called migraines, and this is a typical aura which appears before headache start. A person will get to know, okay, अब मुझे सर दर्द होने वाला है. कैसे? उसको अंधापन, आँखों में थोड़ा सा हेजी दिखने लगेगा, देन लाइटनिंग एंड जिगजैग लाइटनिंग आने लगेगी आँखों के आगे. ठीक है. सो इट इज़ ऑलवेज प्रिसीडेड बाय ब्लाइंडनेस. देन हेडेक किस तरीके के लोगों का है? एनीमिक स्कूल गर्ल्स जिनका हीमोग्लोबिन बहुत कम होता है, एंड स्मॉल एज है, एडोलेसेंट एज है. एंड ये हेडेक हमेशा बढ़ेगा सन एक्सपोजर से. जहाँ पर धूप पड़ी, सुबह शुरू होगा, सनराइज से शुरू होगा, सनसेट तक जाएगा ये हेडेक. एंड मोस्टली लेफ़्ट साइड होता है, हाफ हेड में होता है. एंड एम्यूलेशन कैसे आएगा? बाय पर्सपिरेशन. आई थिंक वी ऑल नो व्हाट इज़ एम्यूलेशन. एम्यूलेशन ऑलवेज कम्स टू natriumure patient बाय पर्सपिरेशन और स्लीपिंग डाउन. सो जाएगा पेशेंट तो उसको आराम आ जाएगा. तो सर दर्द अगर हम पूरा एक तरीके से बात करें तो लोकेशन की बात करें, कोई भी सिम्टम कंप्लीट कब होता है? जब हम उसका लोकेशन, सेंसेशन, मोडालिटी, कंकमिटेंट की बात करते हैं. तो फर्स्ट ऑफ ऑल इफ़ वी स्टार्ट विद द लोकेशन, तो इट इज़ हाफ साइडेड. मोस्टली द लेफ्ट साइड इज़ मोर अफेक्टेड in case of head. So pain is mostly on the left side,
And if you talk about sensation, the patient feels as if thousands of hammers are clicking, tapping over the head. उसको ऐसे लगेगा छोटे छोटे हथौड़े पड़ते जा रहे हैं, सर पर पड़ते जा रहे हैं, एंड दैट इज़ वेरी इरिटेटिंग, थ्रॉबिंग काइंड ऑफ अ पेन फॉर द पेशेंट. ठीक है. सो दिस काइंड ऑफ सेंसेशन पेशेंट एक्सपीरियंसेस. मोडालिटीज़ के रिगार्डिंग बात करें तो आई हैव ऑलरेडी टॉक कि आराम उसको कैसे मिलेगा. उसको जब पसीना आ जाएगा तो उसको रिलीफ मिलता है, या वो पेशेंट सो जाएगा आराम से, रेस्ट ले लेगा तो उसको आराम मिल जाएगा. एंड एग्रेवेशन, आई ऑलरेडी टोल्ड यू, एक्सपोजर टू द सन, बाहर गया है तो तब उसका सर दर्द बढ़ा रहेगा, या सूरज के साथ उसका सर दर्द शुरू होता है एंड सनसेट पर उसका सर दर्द बंद हो जाता है. सो दिस वॉज अबाउट दी few things about the headache. And of course don't forget about the aura thing, that it is always starts with the blindness, flickering in front of eyes, dazzling of light kind of a thing will appear to a patient. So that kind of a sensation happens before the headache begins. So this was about the head. And we go down deep to the system like eyes. So I have already discussed eyes का जो symptoms, जो problems होती हैं along with the head. So next we come to the nose. Natremute का hay fever, allergic rhinitis is another important disease. Like there will be a sensation of a squimming worm, जैसे कि अंदर नोज़ में कोई कीड़ा चल रहा है, इस तरीके का उसको सेंसेशन होगा. एंड कोल्ड विल ऑलवेज स्टार्ट विद द स्नीजिंग. छींक से, उसकी स्नीजिंग से कोल्ड स्टार्ट होता है. सो इट इज़ कोटेड एंड बोरिक, डॉक्टर बोरिक्स मटीरिया मेडिका, दैट इट इज़ इनफैलिएबल whenever a cold starts with sneezing. So when we talk about the discharge is like a raw of white of egg. So it is a violent fluent coryza, and discharge का जो character है, it is like raw of white of egg. So again it is an important character about the discharge of Natremute. We must remember that. We can query the patient, okay, what kind of a nasal discharge that patient is having in cold conditions whenever he is suffering from a cold. So this was about nose. And then we come to the tongue. Tongue is another important feature of Natremute. It is a red line. I must tell you, I just forgot to tell you that in Dr. Ellen's Materia Medica and keynotes, there are certain bold letters, words which are written, and those are called red lines. And these red lines are very very important. You have to just by heart those, of course understand them also, but you need not to forget a single word. These red lines are the utmost important characteristics of an Natremute. Even our teacher used to say that if you prescribe on red lines only, then only you can have a marvelous practice of yourself. So that kind of importance is related to the red lines. And in case of Natremute, we have two red lines in complete Natremute. There's first one is the great emaciation, losing flesh while living well. I have at this stage also I have not forgotten the red lines of the remedies. So you must make sure that you have those red lines. So what first red line is, there is great emaciation. Great emaciation in spite of living well. And the second is tongue is mapped. मैप्ड का मतलब उसकी टंग अगर एग्जामिन करेंगे, इनिशियली ऑल्सो आई टोल्ड अबाउट व्हेन आई वाज टॉकिंग अबाउट द फिजिकल अपीयरेंसेस, अगर आप उसकी टंग देखेंगे तो टंग पर रेड इंसुलर पैचेस, इन्फ्लेम्ड पैचेस होंगे साइड्स पर टंग के, एंड दोज विल लुक लाइक अ रिंग वॉर्म ऑन टंग. एंड दोज आर द कैरेक्टरिस्टिक दैट पेशेंट कैन हैव. if a map tongue is there, then definitely Natremute है. Of course we have map tongue in other remedies also. Taraxacum is one of the remedy in which we have map tongue. There are other remedies also, but then this is an important characteristic of Natremute. It is a red line of a Natremute. So tongue is an important thing you have to note here. So there are two red lines in the Natremute, not to be forgotten.
and I guess then one more thing comes, if we talk about the tongue, that is the sensation of a hair on tongue. मतलब पेशेंट ये कंप्लेन करता है कि मुझे ऐसे लगता है कि मेरी जीभ पर बाल है, वो क्लीन करता रहेगा, जीभ पर बाल है, हटा दो बाल है, बट इट इज़ ओनली अ सेंसेशन. जब मिरर में देखेगा तो कोई बाल वहाँ होता नहीं है, इट इज़ ओनली अ सेंसेशन. सो व्हेन वी टॉक अबाउट सेंसेशंस और delusions of any remedy, again those are very important points. They can become the basis of prescription also, so these are not to be forgotten. So tongue is an important aspect when we talk about the Natrimule. So I think this is all for today, and all the physical generals and the specific about the disease wise we will cover in our next lecture, that is tomorrow. So goodbye for now, and see you all on next lecture. Thank you.